Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Banjar Bakisah. Hari ini kita akan berkisah tentang si Palui yang berjudul Kada Makan Daging. Wayah saruan ka urang basalamatan, maka Tulamaklah bintangnya, karena inyalah nang jadi huhulutan kakawalannya. Tapi biar kaya apa haja dihulut-hulut, Tulamak kada bisa sarik, malah ditawaakannya haja. Biar haja urang manyambati, itu tandanya urang manyayangi aku, ujar Tulamak. Kanapa maka dipadahakan urang manyayangi ikam, Mak? ujar Garbus. Karena sakali haja aku kada datang wayah urang basalamatan, maka galulah mancarii aku, ujar Tulamak. Mimang, ada dua macam alasan kanapa urang mancarii ikam, Mak ai, ujar Palui. Alasan napa, Lui? ujar Garbus handak tahu. Urang mancarii Tulamak tu, pertama, karena inya gancang makan, dan kadua, karena urang handak managih hutang, ujar Palui manyirit ka Tulamak. Jangan galu, Lui. Itu nah urang handak basusurung makanan, ujar Tulamak manunjuk. Nah, dasar landap banar panciuman Tulamak. Hanyar handak disurung, sudah dikatahuinya. Cagar makan ganal kawal kita si Tulamak, ujar Palui. Macam-macam iwaknya, Lui lah. Ada opor ayam, ada daging masak habang, ada hintalu, dan ada jua daging sapi matan urang bakurban, ujar Tulamak maitihi urang basusurung. Kalu kawal kita Tulamak ini seraba cucuk. Napa haja nang disurung urang pasti habis dihantamnya, ujar Garbus. Rajaki harus disyukuri, jangan ditulak, sahut Tulamak. Ikam iwak napa, Lui? ujar Garbus manawari. Kalu iwak hayam, rasanya dulak karena sudah karancakan, hintalu sudah makanan sahari-hari, sahut Palui. Aku paham bahwa ikam dasar bapilih banar iwak, karena nang rancak kulihat justru ikam iwaknya adalah tahu wan tempe, ujar Garbus manyindir. Bujur-bujur, Lui. Iwak napa nang ikam katuju supaya kuambilakan ka dalam, ujar Tulamak. Ayu ja, padahakan ka dalam. Pokoknya jangan hayam, jangan hintalu. Dan aku kada makan daging, sahut Palui. Kalu kada daging, mungkin ikam handak marasani tulangannya, ujar Tulamak manawari. Nah, cucuk tulangan kasukaanku, ujar Palui lihum sambil mambayangakan makan sup tulangan atawa sup kikil sapi. Kada lawas, kaluarlah Tulamak mambawakan iwak tulangan tadi ka dalam mangkuk ganal, lalu manyuruh Palui makan. Palui langsung manuang kuahnya dan manyinduk tulangannya. Dasar waluh Tulamak ngini, jar Palui gagarunum imbah maitihi tulangan nang ada di piringannya. Ini lain tulangan, Mak ai. Ini bujur-bujur tulang karing, karena sama sakali kadada dagingnya, ujar Palui manyumpah-nyumpah sambil bagagas bulik karena supan kakalahan digawi Tulamak.